Hello inside Burundi, ndabaramukije cyane, nizeye ko muri amahoro guys. Ndatahije abantu muri Amerika, ndatahije abantu mu Bushinwa, mu Buyapani, aha i Bujumbura, Burundi, Congo, Tanzania, hose hose ndabaramukije cyane mwese mwese, nawe ntavuze, ndakuramukije cyane guys. Hari rero akantu gahejeje kuba, hari akantu gahejeje kuba k'umuhungu. Uwo muhungu yarakundanye n'umukobwa. Uwo mukobwa rero, nimba bapfuye iki, nimba vyagenze gute, umuhungu aca arahebwa, aca baramwandikira guys. Ukuntu rero vyagenze gute, vyagenze gute? Umukobwa yandikiye umuhungu ati: "Chouchou, ndakuramukije cyane." Ati: "Ndakuramukije cyane, chéri wanje." Yibaza rero ko ari bimwe vya kera guys. Ati rero vyahereye hehe? Ahubwo rero niho bigitangura. Umukobwa yaciye yandikira umuhungu ati: "Ndagusavye uno munsi tuze kubonana kuri kaka akabare aka n'aka n'aka." Okay, umuhungu arambara neza, bien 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 sana. Hanyuma umuhungu aca arafata akayira avec yambaye neza, yisize agaparfum, ngo agiye kubonana n'umuchéri wiwe. Hehe, barabonanye, umukobwa yamuguriye, umukobwa niwe yaguriye umuhungu, ntimutahure nabi. Hehe, umukobwa yaguriye umuhungu ivyo afata, umuhungu arafata, aranywa, ararya, biragenda neza nka kurya nyene umucopine ashobora kukugabura canke kugusohokana mu kabari gatandukanye. Ibaza ni bimwe nyene vya kera. Ewe, birangiriye hehe rero? Umukobwa harya bahejeje, yaca avuga ati: "Rero ikintu nagomba ndakubwire, naguhamagariye, nagomba ndakubwire yuko ivy'iwanje na wewe bihagaze kumvo zuko guys, kumvo zuko ivy'iwawe ntabona ko bidashobora kubandanya." Guys, umuhungu sa habuze iki, bigenze gute? Umukobwa ati: "Mbabarire, ahubwo bikunze ejo ndashobora guheza invitation kugira ibintu bigende neza." Umuhungu aramubwira ati: "Basi tuma umbwira ikintu nakoze, hanyuma nimba ari igihano mpereze ndagikore, ako ntandukana na wewe." "Ah, ushaka igihano?" "Yego, nje nshaka igihano." Notuma nkora igihano hariho abantu bigeze gutwarwa n'amazi kubera umujinya Imana yagize. Si ndabizi, murabindusha cane. Nutuma nkora ico gihano kugira sinshobore gutandukana na wewe guys. Sawa, yaciye agenda mugurira ikiro n'inusu c'umuceri. Uracumva neza? Ikiro n'inusu c'umuceri gipimye neza, aca arakimuzanira, aca arawusanza. Guys, reka ndeke kubicisha amajambo menshi. Kurikirana video ikurikira, hanyuma utwenge. Ariko rero nuheza kuraba iyo video, duce duhura muri commentaire, wandike, uvuge, utange nk'impanuro k'uwo muhungu kungene yari kuvyitwaramwo. Donc yemeye guharura neza uwo muceri wari ugize ico kiro n'inusu, yemeye guharura ico kiro n'inusu, umuceri ugize ico kiro n'inusu, kugira atore igitigiri kigizwe n'izo ntete zigize ico kiro n'inusu c'umuceri. Niyamara gutora ico gitigiri, hanyuma ngo baraheza basubirane. Guys, uzi yuko none uwo mukobwa yarazi iyo miceri, yarazi ico gitigiri c'iyo miceri kirimwo ico kiro n'inusu? Guys, reka turindire mukaje duhura muri commentaire. Niho heza kuraba iyi video, iyi nyene ikikurikira, uraba ukuntu vyagenze. Hanyuma shidura muri commentaire. See you, I love you. 5,994,000, 5,995,000, 5,996,000, 5,997,000, 5,998,000, 5,999,000. 5,990 5,985, 5,990 na dagasukira 5,000.